Hello guys and welcome back. Dito lang yan sa aking YouTube channel. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button at higit sa lahat sa notification bell for you to be notified sa mga susunod na mga happenings. Welcome, ito po ang NS Reaction. And we are now on the turning point of the story. We are now on the finale. This is My Dear Gangster Oppa, only here on NS Premier Reaction on Patreon and on YouTube. By the way, highway mga ka-NS, ito na nga tayo dahil nagsisimula na nga tayo sa ating road to the finale. Ito na nga. Dahil ang mga malalaman nga natin sa kwentong ito ay paano maililigtas si Mr. Paibun mula sa inaasahang pagbaril sa kanya o yung assassination dahil paniguradong si Kenji ang nagbalak nito para ma-rule over at para maagaw nga yung pangalan ng boss, 'di ba? Sa mga nakita nga rin natin dito, bagaman muntik nang magmahala ng dalawa, itong si Wal at saka itong si Guy, ang naging endgame pa rin sa buong episode ay itong si Guy at si Tio. Matapos ngang mapag-alamang sinusundan at nakamasid lang din si Guy kay Tio. Matapos nga rin na naging pagmasid ni Tio kay Guy, kinuwento nga niya yung mga naging pangyayari nga nung previous episode din, di ba? Na nung nakita naman nitong si Wal, ang mga nangyaring halikan, syempre nalungkot din naman alongside of the story. Sa mga nakita nga rin natin dito, sinabi nga rin na my world without you is a terrible place to live in. Yan nga yung mga naging bahagi nga syempre ng naging statement mismo, ng naging pahayag mismo o ng mga sinabi mismo ni Guy kay Tio. At alam mo yon, talagang napatunayan nga na hindi pwedeng makumpleto hanggat may nawawalang piraso. By the way, highway mga ka-NS at mga ka-Patreon, since we are now pushing to the finale, mga ka-NS, narito na ho at sisimulan na natin. So sa mga nakatutok sa Patreon, you always deserve until the end ang full version. At sa mga nakatutok naman sa Patreon, sa mga nakatutok naman sa NS channel, syempre, ano pa bang hinihintay nyo? Di panoorin nyo ang cut version. Pero kung gusto nyo mapanood via Patreon, just go and join the free or join on paid. Ayan. So, tara na, sisimulan na natin kaagad-agad ang ating pagre-react. As it happens, ito ang finale in 3, 2, and 1. Sa mga gustong mapanood ito via VIP, just go to iQIYI at ito ang sa finale.บ้านใครวะเฮียโคตรใหญ่เลย บ้านเซซัน โอ้โหผมก็เป็นระดับเด็กเลยเฮีย มึงรอกูอยู่ตรงเนี้ยกูจะเข้าไปคนเดียวอยากเสนอให้เพิ่มเปอร์เซ็นต์รายได้จากการเก็บสวยและค่าคุ้มครองให้ผมเหรอแปลกดีนะคงไม่ได้ให้ผมฟรีๆแลกกับอะไรล่ะ ให้ฟรีๆเลยครับแต่มีข้อแม้อยู่อย่างเดียวคือผมต้องเป็นคนกุมอำนาจทั้งหมดแทนที่คุณไพบูลย์กล้าดีนะคงเตรียมทุกอย่างมาพร้อมมาสิถึงได้มาพูดกับผมแบบนี้ คุณไพบูลย์ก็เหมือนเสือแก่ไร้เรี่ยวแรงอยู่ได้ก็เพราะแค่บารมีเก่า
ถึงเวลาแล้วที่จะต้องพักผ่อนสักที โอ้ พักผ่อนของวงการเนี่ย ก็มีแต่ความตายเท่านั้นสินะ ผมเลยมาขอความกรุณาจากท่าน ถ้าท่านช่วยเหลือผมในวันนี้ ผมสัญญา ว่าผมจะตอบแทนท่าน ให้มากกว่าที่คุณไพบูลย์ให้มากกว่า100 เท่า 1,000 เท่าเลยครับ อยากได้ลูกน้องผมไปช่วย หรือต้องการอะไรก็บอก ผมก็เบื่อหน้ามันอยู่นานแล้วเหมือนกัน ขอบคุณมากครับ ถึงเวลาที่เหมาะสมเมื่อไหร่ ผมจะมาแจ้งให้ท่านทราบ พี่เคนจิกำลังวางแผนฆ่าคุณไพบูลย์ที่ไหนมึงพากูไปเลย ไม่ให้พี่ไป เขายังไม่ได้ลงมือตอนนี้พี่ หลังจากที่พี่ไปเคลียร์กับเขา พี่เคนจิกลับไปหาคุณไพบูลย์แล้วบอกความจริงว่าพี่ ไม่ได้ฆ่าพี่เคนจิ แล้วตอนเนี้ย คุณไพบูลย์ให้พี่เคนจิเป็นมือขวาแทนแล้ว มันได้ไปอยู่ในที่ที่มันต้องการแล้ว ไม่มีกูมาขวางแล้ว มันจะฆ่าปาดไหมวะพี่เคนจิไม่ได้ต้องการแค่นั้นไงพี่ มันต้องการที่จะเป็นที่หนึ่ง ไม่ได้อยากอยู่ใต้ใครอีกแล้วเพราะความขี้เสือกของผมก็เลยรู้ว่าเขาตั้งใจจะทรยศและจะฆ่าคุณไพบูลย์เราไม่มีทางรู้ได้เลยว่ามันจะลงมือเมื่อไหร่ผมต้องรีบไปเตือนป่าให้ระวังตัวคนเดียวที่คุณไพบูลย์จะฟังก็คือพี่ฮิวนะได้งั้นเดี๋ยวกูไปเตือนป่าเองเดี๋ยวก่อนพี่ทิวพี่วอสครับ พี่วอสกลับไปก่อนได้เลยครับ ผมคุยกับพี่ทิวเอง Risk, ano kasi to, risk-taking situation to eh. So, magiging happy ending kaya tong dalawang to? พี่ต้องกลับไปจริงๆเหรอ ป่ามีพระคุณกับพี่ ตอนนี้ป่ามีอันตราย พี่ก็จำเป็น กลับไปชดใช้บุญคุณนะ เมื่อไหร่มันจะหมด มันเป็นเรื่องชีวิต เป็นเรื่องความเป็นความตายของป๋าพี่ออกมาได้ไหมอ่ะ พี่เข้าไป พี่ต้องเสี่ยงเอาชีวิตไปทิ้งอีกนะเว้ย ปัญหาก็ปัญหาของเขา เขาก็เป็นคนสร้างขึ้นมา พี่ไม่ได้เกี่ยวอะไรเลย พี่เป็นห่วงแต่ผู้มีพระคุณของพี่ แล้วความรู้สึกของผมอะพี่ไม่เป็นห่วงมั้งหรอ พี่เคยสัญญากับผมแล้วไม่ใช่หรอว่าพี่จะเลิกอ่ะ พี่จะทิ้งไว้ข้างหลังไม่ใช่หรออย่าทำแบบนั้นอีกเลยได้ไหมหัวร้องแล้วถ้าพี่เป็นอะไรขึ้นมาผมจะอยู่ยังไงผมมันไม่สำคัญขนาดนั้นเลยใช่ปะ
ไม่ใช่แบบนั้นนะกายถ้าไม่ใช่พี่ก็ไม่ต้องไปไหนดิผมไม่ให้พี่ไป ก็ได้พี่จะไม่ไปไหน พี่พูดแล้วนะว่าพี่จะไม่กลับไปหาพวกมันอีกอะ พี่จะไม่กลับไปแล้ว พี่อยู่กับกายถ้าให้พี่ต้องเลือกกายคือคนสำคัญที่สุดในชีวิตของพี่ นี่ก็คือวันที่สำคัญที่สุดในชีวิตของผมเหมือนกันนะSo from that sense of urgency to a lie low situation, parang ganun eh. Kasi it's a greatest dilemma of his life kasi ang kalaban dito buhay ng boss eh. Oh. Nako.พี่อยู่นี่ Pinag-alala mo, hayop. Good morning. รอแป๊บนะอยู่ไหมตื่นมาไม่เจอพี่ตกใจเลยใช่ไหมโกรธลั่นเลยไม่ต้องกลัวนะพี่ไม่ไปไหนหรอก Para tuloy ako nasa beach. Gawa ng background music ah. Sorry.ไม่ต้องกลัวนะพี่ไม่ไปไหนหรอก Pero nakausap naman si Pero kinausap naman si si boss. Sige nga. In the middle of the night, sige nga.
เฮียไอ้บอสได้ข่าวมาแล้วพี่คิวพี่เคนจิจะลงมือเย็นนี้ครับ เตรียมตัวไว้เดี๋ยวกูโทรไป เฮ้ยพี่นิว ไม่แล้วเฮ้ย โทษทีนะ ไม่ค่อยได้ทำอ่ะใจกลางไม่ถูก ไม่เป็นไรพี่เกมนิดหน่อย ชอบครับ Asus! Kahit sunog kakainin ko para sa'yo, uy. Ganyan ba? Ganyan ba? Grabe. Ayun. La! Ay! Tigilan mo yung kilig mo! Baka na naman!ได้เดี๋ยวพี่ไปส่ง I guess that's the university. เรื่องอะไรนะสวัสดีวันเขามาทำไมวะมากวนอะไรมึงอีกเปล่า Low battery. พี่เขา Please charge. กลับมาพบกันแล้ว ใช่ไหมหรือว่าเขาเรียกว่าเจนแบบเจนซีอะไรพวกนี้เวลาเราสื่อสารกัน ด้วยโซเชียลมีเดียมันไปทางช่องทางไหนO tapos, รู้ไหมใครตอบได้ยกมือ ay sit in. Sit in pala. Hayop na yun. Nag-sit in ka pa, ha? Ang gwapo naman ng sit in nyo. Sana sa amin din. ไป Charot lang. กูมีเรื่องจะคุยกับมึงหน่อยอ่ะ กับมึงแค่2 คน พี่แค่จะมาบอกกายว่าพี่อ่ะต้องแวะเข้าร้านหน่อย พอดีมีเรื่องจะคุยกับไอ้ตุลน่ะ กายเสร็จธุระแล้วอ่ะบอกพี่นะ เรา2 คนไม่ได้ขึ้นมาบนนี้กันนานแล้วนะ ปกติ เวลาเรามีเรื่องอยากระบายหรือคุยกันเราก็จะขึ้นมาบนนี้ เพราะมันเป็นที่ของเรา พอได้ก่อน กูก็ไม่มีที่ให้ไปได้แหละ ตรงไหนที่เป็นที่ของมันก็เลยกลายเป็นที่ของเรา แต่ตอนนี้มันคงไม่เหมือนเดิมแล้วใช่นะ มึงมีที่ของมึงแล้วใช่ไหม กูอาจจะรู้ตัวช้าเกินไป ช้าจน คนที่อยู่ข้างๆมาตลอด อาจจะต้องหายไปจริงๆแล้วล่ะมั้ง กูไม่ได้หายไปไหนหรอก กูกับมึงก็เป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมไปแหละ เพื่อนที่เป็นห่วงกัน หวังดีต่อกัน มีความสุข เวลาที่เพื่อนมีความสุข ไม่ต้องทุกข์ใจ
เวลาเขามีใคร แล้วก็ไม่คิดอะไรมากกว่านั้น แต่ถ้ามึงไม่อยากเป็นเพื่อนกับกูแล้ว กูก็ยอมรับการตัดสินใจของมึงนะ กูจะไม่เป็นเพื่อนกับมึงเหมือนเดิม กูจะเป็นเพื่อนที่ดีกว่าเดิม เพื่อนที่จะไม่ทำให้มึงต้องอึดอัด เป็นเพื่อนที่ดี แบบที่เพื่อนคนหนึ่งควรจะเป็น ไอเคนจิกำลังไปที่สมาคมครับเฮีย งั้นเรารีบไปกันดีกว่า พวกพี่ไปไหนกัน Naku, patay. จะเป็นการในเคนจิใช่ไหม พี่สัญญากับผมแล้วไม่ใช่หรอ พี่คิว พี่ทำไรเนี่ยโอ้ย ขอโทษนะกาย พี่จำเป็นต้องไปจริงๆพี่ที่ไปกันเถอะผมจัดการเอง พี่คิว พี่สัญญากับผมแล้วไม่ใช่หรอ พี่ Naku. Kakagat ang dilim anytime. ป๋า มาสักทีนะ มึงก็ซื่อสัตย์กับเจ้าของไอ้แก่ซะเหลือเกินนะ ทั้งที่มันเคยจะฆ่ามึงแท้ๆ คุณธรรมมันค้ำคอหนึ่งนักเลยไง จะมีเดเมอร์มันเลี้ยงไม่เชื่องครูให้ชีวิตมึงให้ข้าว ให้น้ำแต่มึงแม่งไม่สำนึก ให้ชีวิตกูร้อยแก่ ชีวิตที่เหี้ยที่มึงให้กูมา เห็นกูเป็นแค่หมาตัวหนึ่ง คอยรับเศษอาหารจากมึง มึงไม่พอใจก็ทำลายทุบตี คอยลองมือลองตีนให้มึง ส่งมึงให้มีอำนาจ แล้วมึงหวังว่าสักวันหนึ่ง กูจะจงรักภักดีกับมึงเหรอ ชีวิตที่เหี้ยแบบไม่เคยต้องการกูจะมาทองที่ ถ้ามึงยิงป่ากูยิงมึงแน่ Maguguluhan siya dyan. ป๋า Tinamaan ng bala si boss. Oh, wala. Out of the door na siya. ไปเลยป๋าครับ Kasing pero mukhang pinilay mo naman, oh. โยนหาที่ตายแล้วนะมึงอย่าพี่เพื่อไอ้บอส Ay, shucks! Tinang! กาย Parang hostage taking na naman ยิ tayo. งว่ะยิงให้มันแม่นๆระวังกระสุนมันโดนกระโหลกนี้ขึ้นมา ทิ้งปืนไหนทิ้ง อย่าพี่ มึงมาแทนที่กูแล้ว มึงจะเอาอะไรอีกวะ แก้แค้นไง Sabi na ใครทำอะไรกับกูไว้ Revenge lang gusto nito eh. มึงโง่เองที่ปล่อยกูไปถ้ากูจัดการทุกคนที่นี่ได้ ทุกอย่างที่นี่ต้องเป็นของกูของกูคนเดียว ตายเลย Ay! Ay!
Wait, oh, it's the boss. Tapos, ang laban. ไปเถอะ กาย ตามพี่มาทำไม ผมเป็นห่วงพี่ไง แล้วถ้ากายเป็นอะไรขึ้นมา พี่จะอยู่ยังไง ผมก็คิดแบบพี่ ถ้าพี่เป็นอะไรขึ้นมา ผมก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันนะ แต่มันคงจบแล้วจริงๆใช่ไหม มันจบแล้ว ตุนลูกไหวไหม ไหวเฮียเดี๋ยวผมช่วย Dito pala tinamaan. Ah, inisip niya si ano. ถ้าเกิดอะไรขึ้นอีกอ่ะ ก็โทรหาเจ๊แล้วกัน Oh, si Pai. Connected siya sa ano, di ba? ฮัลโหลเจ๊ไพ So, connected si Pai sa ano? Sa police. Tama. How about si boss? Tulungan nyo naman si boss. Kawawa naman. Buhay pa pero ano ah. ขอเชิญให้ปากคำที่โรงพักด้วยนะคะ Patay. I-interrogate si Mr. Paibun. หลังจากวันนั้น คุณไพบูลย์ถูกสอบสวนอย่างหนักในเรื่องของคดีผิดกฎหมายต่างๆ แต่คุณไพบูลย์ไม่ทำการซัดทอดถึงใครเลย แถมยังให้การเป็นประโยชน์กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ เกี่ยวกับเครือข่ายมาเฟียสีเทา คุณไพบูลย์เลยโดนกักตัวไว้เป็นพยาน เป็นเจ้าของร้านภาษาอะไรวะ มาทีหลังชาวบ้านเขาเนี่ย ร้านยังไม่ทันเปิด เจ๊งแล้วมั้ง เฮ้ย นั่นปากเหรอหึ Ano daw, ano daw? เฮ้ย นั่นปากเหรอหึ Oo. Ala, ala, ala. ใจเย็นพี่ใจเย็นไม่ใช่เพลงแล้ว Oo nga naman. อยู่ร้านนี้กูต้องทำประกันกี่ฉบับวะเนี่ยถึงจะปลอด ต้องขอประทานโทษคุณพี่ต้อมด้วยนะครับผม วันหลังอย่าใส่อารมณ์กันนะครับ เราเป็นทีมเดียวกันนะ Oh, si Muffin? แหมพอเจะไผ่ไม่อยู่เนี่ยวางอำนาจอย่างเลยนะพี่ต้อม สักทีดีไหมเนี่ย กายช่วยเขาด้วยเขาดูรังแกอ่ะ Ang ganda naman. แล้วเจ้าของร้านเป็นคนหายไปไหนเนี่ย Mm. อยู่ไหนอ่ะ Oho.
Ayan, gagawa siya ngayon ng strawberry cake. Sabi sa akin, sama ng tingin ko daw sa strawberry cake. Dapat may other berries yan, di ba?อย่าแกล้งแฟนผมสิครับ Oo. Claim na agad yung pagiging boyfriend eh. Lana. Lana, inggit na yung nagsusumamo sa aking kalooban. Nagsusumamo daw. เห็นว่าสตรอเบอรี่น่ากินมากเลยพี่ทิวเก่งมัฟฟินขอชิมหน่อยได้ไหมครับ มาเป็น Wala nga si Pai, nandiyan naman ng mga kaibigan. Pai, weh. Ano na sa Ben. Pai, kita. Anhนี้ของผมเหรอ ป้อนหน่อยอาปากสิ Eh. Sabi ka, uy. Dapat sinalampak mo paloob, ayan. Narap. Narap. Ganyan. Ganyan ang caring, di ba? Ganyan ang caring. Oo. เป็นไงฝีมือผม เก่งอ่ะ ยอดเลย ให้มันน้อยๆหน่อยเว้ยไอ้กาย แต่ยังไงก็ตามนะเว้ยพวกเรา Ayun na. กิน yung ating favorite sign kay ano talaga, kay Tom. Iya. Oh! Ang sarap! Kakakain ko lang, Nate. Kakakain ko lang. อร่อยอ่ะ Paunahang malasing, ha? Tingnan natin. Oo. Ben. Oo. Matira matibay ata tong challenge na to, no? ว่ามันเงียบๆไปหน่อยว่ะเรามาลงแรงกันหน่อยไหมเล่นเกมดีกว่า มาฟินมา เดินผ่านไม่อยู่มันก็ขาดเป็นคนนึงดิ ล้างข้างๆไหม สวัสดีทุกคน อู้ อ้าววาน วาน มาเล่นเกมกัน ได้ดิ ของกินเยอะแยะเลยอ่ะ ไอวานเข้าเกมก่อนอย่าเพิ่งห่วงกินนะ ได้ครับพี่ต้อม กดชวนแล้วนะ ได้ ชวนผมด้วยพี่ ช ต้อ วน ม แล้วครับชวนแล้วมาเลยเข้าแล้วครับโอเคพร้อมไหมทุกคน พร้อมครับ ไปครับผมมาเลย
พี่ต้องระวังนะพี่ผมและเพื่อนๆของผม พวกเราได้ใช้เวลาร่วมกันทั้งโลกจริง และโลกเกม นี่คือเหตุผลที่ทำให้พี่ทิวตัดสินใจเปิดร้านอาหารนี้เพื่อเป็นแหล่งรวมตัวของพวกเรา เป็นที่ที่เราจะอยู่ด้วยกัน หัวเราะไปด้วยกัน มีความสุขไปด้วยกัน Pwede mag-inuman. Oo. ผมยังนั่งอยู่พี่ต้อง พี่จะเปิดนะ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ พอร้านเปิดปั๊บคนก็เยอะปุ๊บเลยเนาะจริงพี่ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าวันแรกคนเยอะขนาดเนี้ยแถวนี้ไม่ค่อยมีร้านแบบนี้ Kasi beach yan eh, di ba? Sa beach, expect mo talaga maraming tao. เนี่ยคนเขาก็ชมกันนะจริงเหรอใครชมบ้างอะพี่เอง Yun lang. พี่ก็บอกกายแล้วว่าวันนี้ไม่ต้องมาช่วยพี่ให้พี่เหนื่อยคนเดียวก็พอผมจะปล่อยพี่ทิวเหนื่อยคนเดียวได้ไงก็เราสัญญากันแล้วไงพี่ว่าเราจะใช้ชีวิตแบบธรรมดาด้วยกันชีวิตแบบธรรมดาก็เหนื่อยเหมือนกันเนาะแต่ชีวิตของพี่อ่ะก็เหนื่อยแบบนี้มาตลอดชีวิตพี่ทิวก็เหนื่อยมาตลอดเลยอ่ะแล้วรู้สึกคิดผิดไหมที่มาเลือกพี่รู้สึกสิเอ้าพี่ไม่เคยได้ยินหรอที่เขาบอกว่ายิ่งอันตรายยิ่งแน่เข้าใกล้ Oh, the more alluring, eh? Hoy, bukas pa yung store nyo, ha? Walang pakilig-kilig muna. Ay. ไปไหนไม่รอดโหนี่ติดนิสัยรุนแรงมาจากพี่เหรอแล้วชอบไหมล่ะ Oo. ยิ่งกว่าชอบอีกครับคุณแฟนนักเลงชื่อดังนี่หรอ Bibili sana ako, kaso wag na. O sabi na eh. Sabi na eh. Pagsilbihan nyo muna ako. Ay, kuya! Wala, pinagsaraduhan na tayo, guys. Let's go. Okay, guys, pinagsaraduhan nyo na kami. Wala na akong order. Wala na akong order. Grabe. Grabe, no? Happy ending pala. Oo, akala natin may patayan ending eh. Oo, so what happened to Mr. Paibon is yung ano, 'di ba, yung parang more of a thorough investigation happened plus yun nga, no, sa mga nakita nga rin natin kanina lamang, it's also the best of Theo's life kasi he went out of the gang life on the gangster life, so nagbago na lahat ng yun. Ang problema, hindi lang tayo napagsilbihan. O-order sana ako ng kape. Kasi antok na antok yung buhay ko eh. Charot lang. Pero grabe yun mga ka-NS ha. Kasi number one, ang ganda nung naging ending story nila dito sa especially itong mga character na ito. We've got shock sa tapang na babae ni Pai. Yun yung nasa isip ko before na nawala lang lately, 'di ba, na paniguradong ito'y police. Pero under siya ng ng CIDG ata. Ng Investigation and Detection Group. Ayun. So grabe, no?
By the way, highway mga ka-NS, we ended this series and we're waiting for the next. Abangan nyo po yan next week as it happens. Sa nagpapatuloy nga natin ating tuloy-tuloy na kwentuhan, naman ipagpapatuloy natin yung ganitong genre sa next week with Teen Porsche. Uy, Teen Porsche na? NS team? Teen Porsche na? Oo nga, Teen Porsche na nga. Grabe, nako. Abangan nyo po yan sa Aichi. Joke lang. Abangan nyo sa Patreon. charot lang. Medyo ano nga lang. Abangan na lang natin, no? Abangan na lang natin as it happens itong magiging itong finale, itong simula ng Teen Porsche. Kasi after ng Teen Porsche, Holy Week break naman tayo. Oo, 'di ba? So abangan niyo po 'yan sa ating pagtutok nga po sa Teen Porsche. At abangan din yung yung mga ongoing, 'di ba, dito sa NS channel. And alam mo 'yun, hindi lang natin nakita close ng malapitan yung mga nangyari nga in beyond and in between nga doon sa love story ni nung ano nga ba to? Ni Boss at saka ni Boss at saka ni Tool. Hindi natin nakita 'yon. Alam mo 'yon, parang it's always been in this story din talaga na and even in the previous series din talaga na we always deserve the happy ending. Kasi finale yan eh. Meron naman mga sad ending, 'di ba? Oo, pero ito talaga we always deserve the happy ending kasi yun talaga yung pinakapakay talaga ng bawat kwento 'di ba? So yun yung isa doon. And sa mga nakita rin natin all throughout on the entire battle or on the entire fight talaga, no, hindi rin talaga maiiwasan yung mga ganitong hindi rin talaga natin pinalampas yung gulo sa pagitan nga ng mga sa pagitan nga nung kay Kenji, kay Mr. Paibun, tapos meron pa nung kay Tio. Hindi talaga natin pinalampas yung mga parts na yon dahil dito nagkaroon ng first closure turning point sa story. Sinundan lang nito ng pagiging friends ni at tapos before that, 'di ba, naging magkaibigan na nga ng tuluyan. Pero mas iintindihin palalo kasi wait lang. So napansin ko lang din pala, walang naging love life in the end si Wal. Wala, no? Oo nga, kamalas-malasa naman pala niya. Malas mo naman, friend. Twat. Yan kasi, diba? So yun yung lesson. Pag ang pinagtuunan mo talaga, alam nyo, one of the major lessons ng story na to, wag mong pagtuunan yung kaibigan mo kung may mahal ka na. Pero hindi kaya lang, diba, more likely it's a concern. Diba? At number 2, kapag ipinaglaban mo, ipaglaban mo lang. Kapag mahal mo, mahal mo. Diba? Kapag mahal mo, ipaglaban mo. Diba? So yun yung mga natutunan nga natin dito. And another one is tinuruan tayo on how not to betray. 'Di ba? Kasi this story is more of a betrayal eh. So paano nga ba humantong sa mga kaliwat ka ng away? 'Di ba? Syempre it's because of the betrayal itself. 'Di ba na ang naging major turning point na lang talagang alam mo 'yon, na talagang ito na yung nangyari. But most likely, what is love? 'Di ba? Yun yung last nito eh. What is love? Based on these scenarios, love is understanding. Love is more of understanding. 'Di ba? If you cannot understand these feelings, it means that you don't have any care for someone. And if you don't have any care for someone, it means that you don't love that someone. And that's love. Love is more of understanding that requires care, that
requires the trust and that requires affection. 'Di ba? Ang ganda lang ng mga nangyaring ito eh. And yet, alam niyo 'yon, in the end, love can move any mountain. Hindi, joke lang. Joke lang. Love is love. Love can be as playful as it was, 'di ba? And love can be as happy as it was. But mostly, love is more of understanding that requires the care and trust. If you don't have any care and trust, it means that you don't love that person. That's why this is love. Diba? Love is also like a journey that you will enjoy from ups and downs. Yun yung marami dun eh. Yun yung mga maraming part ng kwentong yon. Love can be a journey through ups and downs. You can be happy, but you can be sad, you can be angry. You can be happy, but you must know all about the boundaries. Yun eh. Kasi that is how love works in that story. And yes, love is more of fighting for your love. 'Di ba? This story is more of fighting for who you love. Ang kwentong ito ay higit pa sa kaya kang ipaglaban. 'Di ba? Ganun yun eh. Ang pag-ibig ay higit pa sa kaya kang ipaglaban hanggang dulo. Kaya kahit ikaw ay sukuan, 'di ba? Kahit ikaw ay sukuan na at pinipilit mo pa ring ilaban, ibig sabihin nun, kaya mo pa. 'Di ba? So yun na nga. Mga ka-NS, yan na nga ho ang naging kabuuan at ang NS reaction sa naging pagtutok natin sa My Dear Gangster Oppa. Done! At yan na nga ho mga ka-NS ang naging kabuuan ng ating reaction sa buong serye ng My Dear Gangster Oppa. Let's see each other next week as it happens para naman sa Kin Porsche series. Abangan din sa Patreon ang kabuuan ng Kin Porsche series. Only on NS Patreon. It's patreon.com/Nathaniel Subida. At sa mga nakatutok naman sa NS channel, syempre, always deserve the cut version as it happens. So yun na nga ho mga ka-NS ang naging kabuuan ng ating reaction sa video na ito. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button, at higit sa lahat, sa notification bell for you to be notified sa mga susunod na mga happenings. And guys, maraming salamat po sa inyo nga po naging pagsama sa akin sa buong serye nga ng My Dear Gangster Oppa. Ako po si Nathaniel Subida. As always, this is my commentary, this is my own opinion, and this is my own reaction. Ako po si Nathaniel Subida. Keep safe, have a great day, and always remember to stay strong, always choose to love and to be loved, and always fight for someone. Ipaglaban hanggat kayang ipaglaban. Dapat ito ipaglalaban mo hanggang dulo. Hanggang sa muli, kayo nga po ipatuloy na nakatutok ito pang Nathaniel Subida YouTube channel. Maraming salamat, stay safe, and bye!